Puilano belai kheno hambai tini chini media takhuk songno. Chwng saimano chini rajyo kaisa oitijjobahi kaisa Kharchi puja protek bosor nongo. Abo July masni 22 tarikh o wngnai. Abo 7 din bepi o Kharchi puja mela wngwi tongo. Abo jehetu oitijjobahi, a kok bai chwng saimano. Abo bwswk prachin, chini hani onek prachin o puja wngya khe bo mela. So abono no bahai khe taklai 2026 July maso jeta wngna thang tongmani 22 tarikh. Abono bahai khe mane full fledged o bahai khe successful one khlai tisaiman. Abono rwksawi tini joto line department rok bai oro chwng meeting khlai lainani achuk laio. Chini bisingo tini tongo manijak kuknai chini borom gwnang chini MLA, Khoyarpur ni MLA Sir Ratan Chakraborty mohodoy bo tongo. Hwnkhe bo bai baksano o jaga kwbangma joto line department ni borok tongbaio. Hwnkhe o mela no bahai khe chwng successful khlai tisanai jonogon mane somosto ongsher manush jate aro jogdan khlaiwi mela ni prangon teibo kaham wngwi bachathu rajyoni somosto ongsher manush aro participate khlai manthu, abono tini discussion o phainai. Hwnkhe so ang advance chini Kharchi puja kaham wngthung hwnwi ang diyaio. Hambai.